ngayon sa may San Carlos City. Ang ganda ng view. Look the view. Ganda ng plaza nila, guys. Yan, mamamangha ka sa ganda. Grabe ang ilaw, oh. Different colors. Doon sa entrance di ko na na-videohan. Ganda ng plaza nila. Bongga. Bongga kaday. Bongga kaday. Sige lang. Sige lang. Sige. Bongga kaday. Oh, ganda ng ano, perfect talaga, oh. Si Jose Rizal. Ayan. Merry Christmas and a Happy New Year. Kanilang giant Christmas tree. Christmas na Christmas pa rin dito ang tema. Perfect. Ayan, Small World Asia. Extended pa ang kanilang Christmas. Grabe, super ganda. Perfect na perfect. Look, happy holidays. Hanggang doon. Yun. Hanggang doon pala, oh. San Carlos City. Yan. Ganda, di ba? Bongga kaday. Oh, kanilang lead flower light. Perfect mo San Carlos. Spot. Perfect spot. Yung animal kingdom. Ganda. Ganda ng kanilang pailaw. Oh, may mesa dito, oh. Wala bang pagkaing dala? Oh, Animal Kingdom. Para kang nasa Africa. Small world. Grabe ang kanilang pailaw. Talagang ginastusan. Look. Africa elephant. May pyramid. Oh, di ba? Perfect talaga dito. Pwede kang tumawid. La la la. Yun, na parang tunnel, oh. London. London Bridge falling down. It's falling down. Karga na yung black na ano, lalagyan. London, London, kanilang tunnel. Ang ganda ng kanilang pailaw. Perfect. Thank you so much.